Hola amigos, hoy 16 de mayo del año 2020 en horas de la mañana, dejó de existir el gran Eusebio Grados Robles, más conocido en el ámbito vernacular como el Chato Grados. El reconocido intérprete vernacular Eusebio Chato Grados murió hoy. La noticia impactó a sus seguidores y colegas del ambiente artístico, debido a que el artista había mostrado franca mejoría a los males que lo aquejaban. Su deceso se produjo en medio de los procesos de diálisis a los que se sometía por los males renales que lo aquejaban. Su hijo Víctor Grados Vega confirmó la triste noticia que enluta al género vernacular. Incluso le dedica, a pocos minutos de su deceso, unas sentidas palabras ante la inesperada partida. Padre mío, no puede ser, tú lo dijiste. El pío pío se habrá terminado cuando ya no estés. Ahora cantarás desde arriba. Siempre te amaré padre, tengo un gran dolor en mi alma, porque Dios mío, señala su hijo, quien también es músico y heredero del talento del genial Eusebio Chato Grados. El rey del pío pío se va dejando una honda tristeza y siempre será recordado por su dilatada carrera como intérprete y productor de grupos musicales como Las Chicas Mañaneras. Ingresar al departamento de Eusebio Chato Grados, en el Agustino, es como transportarse en el tiempo. De las paredes cuelgan retratos suyos que han inmortalizado su ascenso en el mundo de la música. Al fondo, una vitrina resguarda las innumerables medallas, diplomas y premios que reconocen su aporte como difusor del folclore peruano. Ahora desde el cielo entonará sus cantos a todas las personas que apreciaban su música. Hasta siempre Chato Grados. En la descripción del video les dejamos una de sus grandes presentaciones junto a Susan del Perú. Que lo disfruten amigos. Ambos juramos querernos y amarnos y cometimos aquel sacrilegio ante un crucifijo. Ambos juramos querernos, amarnos y cometimos aquel sacrilegio ante un crucifijo. Yo pagaré la culpa de los dos, imploraré al cielo tu perdón. Tú seguirás fingiendo ser bueno, pasantemente sembrando la maldad. Porque creí en tus juramentos, yo te adoré a pesar de toda tu liviandad. Porque